Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Tuhan Jesus Kristus. Amen. Horas ma di hita saluhutna huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Tabe parhorasan ma sian hami Pandita Joki Manaek Manalu. Huria ni Tuhanta, bongot ma hita tu Minggu Misericordias Domini, na marlapatan gok asi roha ni Jahowa do tano on. Dibahen i loas hamu ma hami laho mamaritahon hata ni Debata tu tonga-tonganta, marhite akun YouTube Bagasta Manalu Rumaijuk Channel. Antong taparade ma roha dohot pingkiranta, tarlumobi Bibelta, laho manangihon hata ni Debata, na gabe jamita di Minggu tanggal 18 April 2021. Hata ni Debata dienet sian buku ni Parpsalmen, bindu 106 ayat 1 sahat ro di ayat 5. Psalmen 106 ayat 1 sahat ro di ayat 5, songon on ma hata ni Jahowa, hujahahon ma di hita. Haleluya, mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Tung ise ma tuk mangkatahon angka hagogoon ni Jahowa, patubegehon baritana i sudena? Martua ma angka na mangaradoti uhum, na tongtong patupahon hatigoran. Sai ingot ma ahu ale Jahowa, hombar tu halolomo di bangsom. Sai tingkir ma ahu marhitehite hatuaonmi, asa hupaidaida hadoharon ni angka na pinillitmu, asa huhalashon halalas ni roha ni bangsomi, mamujimuji rap dohot partohapanmi. I do ianggo sahat ni hata ni Debata. Huria ni Tuhanta, halak na porsea, halak Kristen, tontu ngoluna ingkon mameakkon pamujion di ngoluna holan tu Debata. Boasa pamujion di ngolu ni angka na porsea ingkon dipeakkon holan tu Debata? Ala di Debata do silehonlehon nasa hangoluan, ala Debata do na mangalehon nasa na ringkot di tongatonga ni ngolu ni angka na porsea. Turpukta di tingki on, i ma panindangion ni parpsalmen, taringot tu asi ni roha ni Debata, taringot tu denggan basa ni Debata, naung jinalo parpsalmen, tarlumobi panindangionna taringot asi ni roha ni Debata tu bangso Israel. Nang pe sipata tangkang, sipata manimbil bangso Israel, alai ndang hea mansohot, ndang hea gabe sumurut asi ni roha ni Debata tu bangso na pinillitna i. Suang songon i nang di hita di tongatonga ni ngolunta, pamujion tu Debata ndada holan sebatas ala ni basa manang denggan basa na tajalo, manang asi ni roha na tajalo di ngolunta. Alai pamujion ingkon tapatuduhon do tu Debata. Ala boasa? Ala tongtong ndang mansohot, ndang hea dao asi ni roha ni Debata di ngolunta. Nang pe sipata hita dao, nang pe sipata hita manimbil. Ala hita do na jumotjot mandao sian Debata. Debata ndang hea tinggalhon hita angka jolma pardosa, ndang hea ditadingkon Debata nasa na tinompana. I ma hataridaan na gok asi ni roha Jahowa do sandok tano on tu saluhut nasa na tinompa ni Debata. Huria ni Tuhanta, dihatindangkon Psalmen 106 marhite hata haleluya. Jala di ujung ni bindu 106 on tong dihatindangkon marhite hata haleluya. Aha do na naeng silapatanta sian hata i? Haleluya i ma pamujion, panindangion ni angka na porsea. Asa naeng ganup halak na porsea tu Debata ingkon tongtong patutoru dirina di adopan ni Debata, jala mamujimuji Debata, ala gok asi ni roha do Ibana tu angka halak na porsea, tu nasa na tinompana. Huria ni Tuhanta, ditogihon turpuk on hita asa tongtong mandok mauliate tu Debata. Dihatindangkon parpsalmen do di turpuk on, Debata i ma na basa ro di saleleng ni lelengna. Ala ndang hasuhatan pambahenan ni Debata tu bangso Israel nang tu ngolu ni parpsalmen i, Ndang tarhatahon ibana be saluhut pambahenan ni Debata na balga i tu parpsalmen dohot tu bangso na pinillit ni Debata. Umbahen tangkas dihatindangkon parpsalmen puji-pujian, hasangapon, hamuliaon tu Debata sambing. Dirajumi parpsalmen panarihonon ni Debata tu bangso Israel sian hamaolon bangso i, sian di parhorsihan sahat tu na dipataru Debata tu tano na pinarbagabaga ni Debata. Tangkas dihatindangkon parpsalmen, holan ala asi ni roha ni Debata do saluhutna i. Huria ni Tuhanta di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Pamujion i ma na ro sian bagas roha. Pamujion i ma na ro sian roha parateate parbagasan, roha parbagasan, mangkatindangkon saluhut pambahenan ni Debata. Antong, boha do, tuk do holan pamujion dohot roha na mandok mauliate ala ni sude basa ni Debata na nijalo ni angka na porsea di ngoluna? Tuk do holan pamujion dohot roha na mandok mauliate? Tontu ndang. Aha do hataridaan ni halak naung manjalo, naung mangkangoluhon pambahenan, pangaramotion, denggan basa dohot asi ni roha ni Debata di ngoluna? Aha do hataridaanna? Molo nangkin didok di ayat na patoluhon, martua ma angka na mangaradoti uhum, na tongtong patupahon hatigoran. Naeng ma halak naung mangolu di bagasan asi ni roha ni Debata, ingkon mangolu di bagasan ngolu na tigor, ingkon mangolu di bagasan ngolu na gok hasintongan, dao sian angka parange na so hinalomohon ni Debata. Marhite na mangaradoti dohot patupahon hatigoran, didok hata ni Debata, martua ma angka halak na mangaradoti uhum dohot patupahon hatigoran. Asa sian halak naung mangulahon mangaradoti uhum dohot patupahon hatigoran, jumpang ma ngolu na marhadameon, jumpang ma ngolu na tongtong di bagasan hatuaon na sian Debata. I ma panindangion na balga di angka halak na porsea. Jala i do na dipataridahon di turpuk on marhite parpsalmen, tangkas do dihatindangkon ibana saluhut pambahenan ni Debata, saluhut angka basa ni Debata naung jinalona dohot naung jinalo ni bangso Israel. Huria ni Tuhanta di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Naeng marhite turpuk jamita on, tuk ma holan Debata sambing. Holan Debata sambing ma pangalualuanta. Holan Debata sambing ma parsigantunganta di nasa gulmit ni ngolunta. Gumogo do Debata sian saluhutna. Unang ganggu rohanta. Ala somalna di tongatonga ni ngolunta on, songon pardalanan ni ngolunta, boi do ukuran haporseaonta jala boi idaonta di tingki sadihari do hita marsihohot di haporseaon i sian pangalualuanta di Tuhan i. Boha do di ngolunta siganup ari molo uju ro angka hamaolon? Pintor sigop do hita manggora Tuhan i. Alai boha molo di tingki sonang ngolunta? Tagora do Tuhan i, manang tarajumi do saluhut angka na ro na denggan di ngolunta on ala ni gogonta? Sude na tajalo di ngolunta on holan ala asi ni roha ni Debata. Ndang tuk ala ni gogonta i. Tung ise ma halak di ngoluna ala ni gogona dipangasahon jumpangna angka las ni roha di ngoluna? Tung ise ma sian nasa jolma na holan mangasahon gogona jumpangna ma angka na uli na denggan di ngoluna manang hatuaon? Sude marharoroan sian Debata. Ala gok asi ni roha do Debata tu nasa na tinompana, tu angka halak na porsea di Ibana. Huria ni Tuhanta, Dipatuduhon parpsalmen do pos ni roha situtu di panindangion ni Debata. Dipatuduhon parpsalmen do pos ni rohana situtu taringot tu pandonganion, pangaramotion ni Debata. Umbahen didok, sai tingkir, sai ingot ahu. Halak na marpos ni roha tu Debata, tongtong do ibana mandok tu Debata, Tuhan, sai ingot ahu. Tuhan, sai tingkir ngolungkon. Unang madabu ahu, unang tartuktuk ahu, Tuhan. Gok asi ni roha ma Ho di ngolungkon, na gok hagaleon on. Ingkon i do panindangion ni halak na porsea, na tongtong marsigantung tu Debata. Ala halak na tongtong marsigantung tu Debata, i ma halak na mangarajumi hagaleonna. Halak na tongtong tuk mandok mauliate tu Debata, i do halak na mangarajumi saluhut angka dosana, mangarajumi saluhut angka pangalaosionna. Umbahen dipangido ma asi ni roha dohot gogo na sian Debata. Huria ni Tuhanta, sian panindangion ni parpsalmen, boi ma lam antusanta, ia basa dohot asi ni roha na nilehon ni Debata di ngolunta on, di ngolu ni angka na porsea, ndang ala ni pambahenanta, ndang ala ni burjunta. Nang pe sipata manimbil hita, sipata satia hita, sipata dao hita sian Debata. Alai taingot ma, anggo asi ni roha ni Debata ndang hea mansohot. Manongtong do asi ni roha ni Debata. Asi ni roha ni Debata hot ro di saleleng-lelengna. Ndang hea muba-uba Debata. Ise do na jotjot muba-uba? Hita on. Anggo Debata ndang hea muba-uba, angka amang, angka inang, remaja, naposo bulung. Hita do na jotjot muba-uba, anggo Debata ndang hea mansohot di angka asi ni rohana. Hita do na sipata munggil-unggil di ngolu haporseaonta, hombar tu pangkilalaan ni ngolu na taadopi. Di Minggu Misericordias Domini didok, gok asi roha ni Jahowa do tano on. I ma hataridaan holong na tangkas sian Debata tu nasa tinompana. Debata so padohot manisia, hot do Ibana Debata. Taingot, angka amang inang, remaja naposo. Debata so padohot manisia, hot do Ibana Debata. Alai manisia so padohot Debata, ngolu na marisuang ma, manang ngolu na magopo ma ngolu ni jolma i. Aha do naeng idaonta? Ketergantungan, parsihohoton, na so tarbaen hita manang aha di ngolunta on molo so padohot Debata di ngolunta. Tung dia ma na boi taulahon salangka na ture molo mangasahon hadirionta? Ndang adong. Dibahen i ma, huria ni Tuhanta, molo tarajumi do hangoluan dohot nasa na tajalo di ngolunta on sian Debata, tama ma hita ingkon mandok mauliate tu Debata. Marhite pangalaho na patuduhon holong ni roha, pangulaon na hombar tu lomo ni roha ni Debata. Na mangihut patutoru dirinta jala gabe parasi roha tu dongan jolma, songon Debata naung jumolo marasi roha mangasii ngolunta on. I ma hataridaan ni halak na mangolu di bagasan holong na sian Debata. Halak na tuk mandok mauliate tu Debata, i ma halak naung mangkilalahon asi ni roha dohot denggan basa ni Debata. Hita ma nuaeng manulingkit tu bagasan ngolunta on. Taretong hita do, tarbilangi hita do asi ni roha ni Debata? Ndang. Ndang tuk hita mamilangi saluhut denggan basa dohot asi ni roha ni Debata. Dibahen i nga ingkon tama lam tapajonok ngolunta on tu Ibana. Nga ingkon lam tu dengganna ma talehon ngolunta on, asa tongtong di bagasan pangaramotion dohot panogunoguon ni Debata marhite Tondi Parbadia naung dipasonggophon tu ngolu ni angka halak naung porsea. Aha do naeng idaonta di ngolunta, angka amang dohot angka inang, huria na hinaholongan? Boha do? Mangolu dope holong ni roha nuaeng di ngolunta on? Adong dope holong ni roha di ngolunta on? Manang gumodang do angka sogo ni roha? Tarbahen hita dope mangkaholongi halak na asing? Tarbahen hita dope marasi roha tu angka halak na mangkaringkothon? Ise ma hita di adopan ni Debata? Umbahen songon i pambahenanna di ngolunta on. Marhite denggan basa naung dilehonna, asi ni roha, tarlumobi haluaon na pinasahat ni Debata, na nilehon ni Debata tu ngolunta marhite Anakna Tuhan Jesus Kristus. Ise ma haroa hita? Dibahen i naeng mangolu hita di bagasan holong ni roha. Molo Debata olo mangkaholongi hita jolma pardosa na sai mangalaosi patikna, mangalaosi hatana, naeng ma hita tong olo mangkaholongi halak molo tung pe sipata dihasogohon hita, molo tung pe sai dibahen hansit ni rohanta. Hataridaan ni holong tu Debata, i ma na olo hita mangkaholongi donganta jolma. Huria ni Tuhanta, adong pandohan na mandok bahasa Indonesia, lupa kacang akan kulitnya. Molo nunga tarajumi saluhut pambahenan ni Debata di ngolunta on, marhite angka halak na mangkaholongi hita laho mangurupi hita, unang tahalupahon i saluhutna. Alai naeng lam tu toguna ma haporseaonta. Ala gumodang do halak ndang diingot be masa laluna, ndang diingot be songon dia ibana asa boi sahat tu partingkian sinuaeng di ngolu na lam dumenggan. Godang halak na lupa kacang akan kulitnya. Lupa ibana na sian Debata do saluhut na jinalona, na sian Debata do, ala ni Debata do boi lam tu dengganna ngoluna. Gumodang hita lupa mandok mauliate tu Debata. Taingot ma, gok asi roha ni Jahowa do ngolunta on, saluhut nasa na tinompa. Pardenggan basa do Debata saleleng ni lelengna. Dibahen i, marsihohot ma hita mangolu, mangkangoluhon holong ni roha ni Debata di ngolunta siganup ari. Amen. Tuhanta mamasumasu hita saluhutna.